tes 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 tes. Shalom, shalom Inang, shalom Mamang. Jadi ala naung dapat nama tokin naitik kina, mulai mata buat akka ingan atas songonong ta somal ta aturon akka Inang, akka anak kota pe dibuat maingan anak. Nah prosesi, nah barisan prosesi, nah boy bersiap-siap tuh konsistori main akka Inang. Barisan prosesi naung diatur hon tu konsistori mahitenang. Asa boy hita tepat waktu songon naung tarancang. Barisan prosesi sudah bisa ke konsistori. Barisan prosesi sudah bisa mengambil tempat, kita akan membuka acara. Jadi di akka barisan prosesi, pator dohot, koordinator, pengurus penguat. Mau lihat ya?
Cek satu. Shalom. Shalom Mama Ina. Di tanggal 22 Desemberon adong dona hari istimewa tua kahita ina tenang ima hari ibu. Boha molo tadoko majo selamat hari ibu madihita saluhutna. Hupangi dohami tua ka ama doko kamu jamang tuhami selamat hari ibu namo olan ama. Luar ipaborhat akamatao dohitan kin lautu salona tenang. Manau nuda. Hudo lenang salam muna nang nakin. Ilena mangido wang salam muna. Manang balaju si sauti kida tapauti koti lautu salon nakin. Talu si joinang. Isena dilena mata wang salona. Ah, lumayan. Aneng masuk nama hitam. Prosesi Jongjong Mahita Saluhutna. Musik.
seksi paropuan upasahami ma tuhita saluhuna. Selamat hari Natal madihita dan selamat tahun baru 2020 tolu. Horas ma. Ya, undur mai. Salam amang inang, amang pendeta, nang sudi parhalado nahu hormati hami, napo sobulung dohot akayanakon nahu hahulongi hami. Hurang lobi 3 tahun mahita nasoboy merayakan Natal amang inang, hinorhon ni COVID ditiki nasalpo. Alaya pala di tahun 2022 on, maago mai alay huhut do pehita dalam protokol kesehatan atemang tahamula tehon ma basa-basa nitu hatta namang alayhon tiki dihita huhut di nahu hasuhuton hami songon seksi paropuan HKBP Cengkareng namar Natal hupau kami mai tu hari ibu tapi utihut ma acaron di bogasan las niroha dohot sonang niroha dengan tema holong nasian Kristus patoguhon parhaha maranggion di subtema rapmata slide tolong subtema subtema tolong ditampilkan. Nggak bisa. Hujaha mayang. Hulangi muse tema ni punguan ina namar Natal apala di Botarion holong nasian Kristus patoguhon parhaha maranggion dengan subtema marhite pakalasonon di pesta Natalon tamama tutu saluhut parupuan ni HKBP Cengkareng gabi sibuan holong nasian Kristus di tonga-tonga ni ganup keluarga dohot tinahu maliang. Amin. Nuaing sahat mahita tu kata sambutan na pinasahat ni ketua seksi parupuan pinasahat ma tu nyonya si dauruk boru si barani tiki hupasahat tami ngoleate. Shalom. Tong huulai hai madok. Selamat hari Natal dihita sude. Inang do tamu amang. Sadarion Natal seksi paropuan. Puji Tuhan. Boy hita retatu bagas joroon merayakan dengan sangat sukacita. Nakin amang inang ngona lomos rohaku badu nuaing. Alai basado Tuhani jam tolu nunga redabi udani. Mau lihat Tuhan. Jadi naparjolo madok mau lihat mahami tu inang pendeta DM Marpaung. Napa duahon tu sude perhalado napa toluhon tu sude akadong aku punguan ina Kamis ina Hana. Kita adalah ibu-ibu atau paropuan Nehuria nasadarion Cik. Halo.
permasalahan teknis. Jadi boy hita tampil sedarion di bagasan kesehatan. Las rohatta uli-uli hamu sude, do tahu tong do uli. Ate inang ate. Jadi inang kalau saut itu si honoku parjolo asa dibege kadongan ate. Mau ate godang tu ketua panitia Natal dohot jajaranna. Nah mempersiapkan sude acara do denggan. Lo jamuna inang sude panitia las rohanami sian seksi mamereng karet tahun di rohamuna. Sanggia matutuboy mardalan ulau tahun do denggan. Las rohani sude jemaat kami berkat tu akan nama nangihon dan mangihuton acara on. Kalau saya ada pesaku inang tu hita, inani huriai adalah tiang. Songo di Jabu, ina kita adalah tiang keluarga. Molo dengan inai di bagasan Jabu, ya, molo dokon di Alkitab ya. Jadi ma ina sori pada, molo gabi ina sori pada bu, haidahan mainang di luar. Songo di dodang di huriat tahun inang, molo ina sori pada kita di huriat tahun akan kuat huriat kita ini. Kita akan menjadi contoh penasehat yang ajaib buat seluruh anak-anak kita, keluarga kita, suami kita juga. Molo berkegiatan kita di huriaon tidak ada masalah inang. Pasti dikasih izin sama suami. Ate inang ate, ale molo lau di ratu kafe pasti diorai. Aku tuh hurian do kita pasti kita diizinkan. Ate inang dah. Soni do hatasian nawinang da pola gajang. Mau lihat matu inang nyonya si Dauruk yang sangat peduli dengan punguan ina. Macai perhatian hiat do inangon sampai tuno mengurus lampu kristal tabereng mah di tanggal 24 malam inang. Luar biasa perhatian inang ini. Mau lihat nih ketua panitia Natal nyonya tambah boru nainggolan. Huleo kami tikinan. Mau lihat. Shalom. Nahu hormati hami amang pendeta resort nakso di sonwaeng tokinai Roma amang pendeta resort Pesi Marmata MTH songoni nang inang pendeta Cengkarengon. Nahu haolongi hami sude remaja dohot na poso bulung sude mahita tahe nareta ro tubagas coroon mau liate ma di pasaha tuhamu saluhutna amanami inanami suak songoni nang akayanakon nami naro di tikyon ima ina kamis sola gracia ina Hanna asa anggiat lamu torop pita lao pahehehon ima songon paropuan ni HKBP Cengkarengon kahiasan di gereja ta baik nang aga kebersihan di gereja ta kita ka paropuan ma na lao memperhatikan dihamu amanami inanami songoni na poso bulung molo adong dia kekurangan nami baik aka penyambutan nami songoni nang runtutan di aka carata demi acara tong mahita masih ajuan saya dengan manon Natal tahun mamuka siam mulana sahatu na mangujungi na parpudi sahari dohonon nami tuhamuna tahun kesehatian nama korhon asa saroha hita sa pikiran hita lam tudenggan na parsaurata di huria jala tau hasangapon di tuhatta
molo hamiak kainang nang merpungu di tolu punguan molo diberi kamu hami markor PHD, disitulah kami tambahlah iman kami, semakin kuat iman kami, sangat luar biasa. Terima kasih buat semuanya, bagi panitia-panitia songoni nang aka par liturgi, drama, nang aka penari, sangat luar biasa. Tapuji maguarni Tuhata, sahalinai hudoko kami mau lihat marihamu amanginang. Selamat Natal 2022 Madihita, selamat menyambut tahun baru 2023, Tuhan Yesus memberkati, amin. Horas. Humau liate hupasat kami tu inang ketua panitia Natal masih dengan sangat muda nunga mangale rohana na boy hutiop na kiningan aka ina nasian rayon na so aktif dope di punguanina masuk mahamuinang holan na mekel dohi tadi punguaninai godang aka canda akan na bernas disi molate mainang tapayutiut ma nuaing saat maita tu tata ibadah pinasahat ma tu inang paragenda molate masuk mahita tu ibadah tapahohoma amang inang dohot na poso bulu adorang sota mulai ibadah ta martangi yang nahohom mahita. Nahin di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus dinarap marlasni roha hita bornginon tapatupa pesta parningotan di hari hatutu buni Tuhata Yesus si paluai nahina suhu atong tapuji madebata naung mangalehon anakna Yesus Kristus nagabe jolma humok kopita lau paluahon hita sian hamagoan dohot sian dosa alani tabaritahon mahatutu buni Kristusi naro mambuan hadameon haluaon dohot ragam ni pasu-pasu tu hita huriana marede mahita sian buku ede nomor 500 siang puluhan. Guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni tondi porbadia na tumo palangit dohot tanoon amin. Hodo ale Jehovah dihalunguton rohaku ale debataku marhaposa tu hodo au sayunang pailau
asa unang marsurak-surak aka musukku midau. Dang taheta gamon tarurak manangise sianaka nama kaposiho ali Jehovah. Si pabotohom mat tuau aka dalanmu, jala ajarho tuau aka bogasmu. Sadarion maro Tuhani manopot jorona, beta tasomba maibana, haleluya. Martangi yang mahita. Alea manami jala di batanami, nama dok mauliate dohami tuhosian nasa rohanami. Allah disuruho anakmu, Tuhan Yesus Kristus, napaluahon hami sian dosa dohot hamatean. Hupangi dohami, saipatiur jala rajai marohanami, marhite-hite tondi parbadiai, asa unang hu rohanami, mida hamet meton nai. Urupi hami, asalam hutadahami ibana, raja naung roi, si sobaon ni sadok jolma, na dilihat portibion. Amen. Hudul mahita. Marede hita sian bukwede nomor 57. Epistelta di bagasan sadarion, sian Roma bidu 15, mamuka sian ayat pitu 110 tolu, tajahama secara responsori. Di baheni masih jakonan mahamu, songon pajakoni Kristus dihita, bahen hasangapon ni debata. Alai dipasangap aka si pelebe guido debata, alani asini rohana, songon naung tarsurat, alani do pujiokuho, di tonga-tonga ni aka si pelebegu, jala endehonoku ma goarmu. Jalana asing muse, puji hamu ma Tuhani, sude hamu aka si pelebegu, jala pujian di saluhut aka bangso ma ibana, ido sahatna, martua ma aka natumangi hon hatani debata, jala nompeopsa, amen. Tauduti maredes yan bukwede nomor 783.
nuaing sahat mahital tu liturgi na parjolo ima panopaon. Adorang so ojak dope tanoon nunga adong hatai jala marhite hatai do majadi saluhutna panopaon ni debata di langit tano nang dohot isi ni portibion saluhutna marhite hatai tabi gima liturgi na parjolo. Macayuli saluhutna na tinoppa ni debata akadolok dohot akarura nang akasuasuanan na rumatarata saluhutnai patuduhon hinauli ni panopaon ni debata tung na sohadodua do parbinotoan na. Bohado ulaningi songotia do di bahe debata manopa nasanadongi songodia do bahan manang alat ni debata lao manopa saluhuk nai ia panopaw na pinatupa debata songonodoy dada marita-hite alat manang ulaw-ulan ni debata manopa ain dada songon pande debata manopa nasa ana adong alai lobisianido Holan marhite hatana sabing do molo didok debata jadi mahona tiur jadi do songonido sude sadok molo didok debata jadi majadi ma songon nanidok nai ido tutu tung panopaw tung halongangan si tutu do panopaw ni debata ay dang sian na adong debata manopa alay sian na so adong do gabi adong dang adong na so tarpatupa debata akadia ma na tinopanay di mula-mulana dito pa debata malangit dohot tano dito pa mamuse na tiur di goar debata ma na tiuri arian jala di bayad debata ma parsirangan ni na tiur siyan na holom goar ni na holomi borngin di hari paduahon dito pa debata ma hajak ajang di persitongan ni aka aek bahen persirangan ni aek tu aek di hari patuluhon di topa debatama tano manang darat asa tarida nama hiam jala perpunguan ni aka aek di goari laut jadi di patubuhat tanoi maduhut-duhut dot suasuana namar perbue tudos tumasamna di hari paupaton ditopa debatama panodang dihajang-hajang ni langit asa disodangi tanoon di hari palimahon ditopa debatama akadeke dohot nasa namarhosa akan nama jirit di bagasan aek rodi nasa pidong nama tonga-tonga langit nama sibuan masamna di hari paunopon ditopa debatama julmai bawa do buru-buru ditopa asa dirajai sandok tanoon nunga di ida debata sudah nanti nopanai dunga dengan situ tu alai dung ditopa debata nasana adong didok bibeli mara dia do ibana diari papituhon songo dia do lapatan ni ainung mara dia do debata sahat tunuaeng manang dangadong be ulon ni debata dung panopaw ni dang songoni lapatan ni bege hamu masahu patorang dungsun ditopa debata nasana adong maradion do tutu ibana sian nasa ulauna alai dang maradian ibana sian ulauna denggan toktong do diulahon debata akan narikot di ngoluta di pasu-pasu dohita tapuji jala tapasangap na debata jala narikot dihita jala pasikop do marhite-hite pasubasuna di ngoluta atong tay dehom mapujian di debata amen
Tauduti acarata Maredesian buku ede nomor 61 ayat 2. Songonima ditopa debata langit dohot tano jala ditopat jolmai tumiru rupana tudus nang tu pangalahona ulido parsauran ni jolma dohot debata ditikii jala dang hurangan nasida di manang ahape alai dang diboto jolmai magona sai dipati bodo dirina naing dos ibana dohot debata si topa ibana gabi madabu nasida tu bagasan dosa jala pakorhon ni dosai sai totong marpangotak sahat ro di zaman saunarion sai godang dope halak amang alau si patik ni debata tabi gima liturgi na paduahon. Masai sonang jala denggan do inganan ni jolma na parjoloi di baen debata di porlak edeni. Dang adong nahurang sikop do sude di parade debata di jolma na tinopanai. Nuaeng TBG mamulani dosa dohot pangonai tu jolma na parjoloi. Didok di bibel tai ulokido na pototo jolmai. Gabe dibuat jala dipangan siawa parbueni hawi laos dilean tu si Adam. Ia parbueni hawi ima parbueni hau na di persitongaan di porlaki nasoboi jamon apalagi mapanganon didok debatado unang pangan hamu siani jala unang jamahamu asa unang mate hamu. Alai tung bisu do si polisi mangelaela jolmai asal menundal hon debata di suatu doro hadiri tu jolmai dipangan pak gabe mardo sama nasida alai dang adong benuain songon ulok dohot perbueni hau songona tarsurati alai panginona ni dosaido di hajol maon sahat tutikion namambaen uhuman ni debata iya gobaran ni hau na di parsitongan ni porlak edeni ima hisap-hisap hinagiot ni perdagingon nasai totong mangalaosi patik dohot aturan ni debata. Alai tadap do anggo parulaon ni daging ima permainanon hahudaron pergadabuson hasipelebeguon hadatuon parmusuon perbadan pangiburuon late teal rimas ungut-ungut dohot akan asotama di hadapan di debatata. Di baheni endang denggan molo sojolo marsi sukunan lao membuat haputusan di rumah tangga aido bosir hasisega di keluarga songonido ngoluni marhuria ikon sukunon jala diudukon do sude aka aturan ni huria hombar tulomo ni rohani debata. Nang si Adam pe mardosa do.
dipaluasi bana do pulik si hawa jabe murah dihusi si bolis saito tong ma mersadani roha ama dohot ina rap mangula asa unang murah dipalidak-lidak akapar jahat dinalaho manegai parumah tanggaon atong ama dohot ina nang rap dohot akayanakon rap retama tu gereja asa unang diujuni si polisi. Amin. Tabegema ede puji-pujian seksi paropuan.
Tauduti acarata tabigema korsian lansia. Maredehita sian buku ede nomor 167 ayat sada dijakon Yesus do pardosa.
donaro tujol mai molo sai didat dati mardosa jaladang marhasonangan ngoluna dang jupang aka parsauran na denggan dohot roha na dame jala marsipaso buat doi di aka ulaon nang di aka nahurang di nahumaliang alai dang dihirim debata asa songoni ngolutta di jauh doganuk jolma asa marguru tulomani rohana manadikon aka pangalaho na buruk asa sulukma pangalaho na baru tabi gima liturgi na patuluhon anggo ninarohatan yan pitor dihukum debatama jolmai saleleng nililing na alanunga mardosa alai ndak songoni sakap ni rohana ai sotar dodo holong dohot asi ni rohana dileho dope tiki parasian laho paubah roha songo sitong na mangulu ahu nina jahoba nalomodo rohaku marnida hamumulak ni parjahati tumadikon dalana asa mangulu ibana jahoba do pardengan basa do parasiroha lambata tarimas jala parasi roha godang amin. Dang dibahe tuhita hobar tuaka dosata jaladang dibalos tuhita hobar tuha jahatota songon asini rohani ama mida aka anakna asini rohani debata diaka nama kabiari ibana Roma hamutuahu asa mangolu tondi muna Nina Jahoba tung surararado samu songon abid bunga dap-dap botardo bahenoku songon itak nang perara songon abid hasumba sebagai songon hapas do muse songonondo hatani Jahoba nunga pola hupasisi akka pangalausim songon obun jala songon obun manorop akka dosam say mulak mahotu au ay au do si panguluho ay songonondo holong ni rohani debata di Portibion pola do anak na nasasadey di lehon asa unang mago ganun na porsya di ibana asa hanguluan na sa leleng-leleng na di ibana molo na tongtong do hita porsya di hata ni debata pos marohata say na donganan ni debata do hita padaon aka hisap-hisan idaginta dohot mabolokon aka dosata atong Rahmahita majako si paluai di rohata. Tahu kak marohata asa bongo rajai di rohata. Lamar si hoho mahita umbege mangguruhon doho mangulaun hatana jala dapat upah mahita di haroronai. Amin. Mari kita dengarkan lagu dari Inang Nyonya Pasaribu Boru Simanjuntak. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini
harus jadi berkat. Adalah kesempatan hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus sudah jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Amin. Terima kasih. Tauduti mamuse marede sian bukede 56 ayat sada sai Roma hamuna.
haroro nisi paluai. Nuaeng onma baga-baga di haroro ni Kristus tuhatai. Ima marhite hatu tubuh ni Jesusi. Naung gabe jolma ibana tuat tu portibion. Atong takas mata hangoluhon barita hatu tubuh ni Yesus si paluai. Tabegema liturgi napao paton. Saihirana marsago rohani bangsoi pai mai maho debata. Ai tarpuang do bangsoi alani dosana. Masihol rohani nasida naing mula tubona ni pasogitna imahuta Jerusalem asanyan marsaor nasida di bagas joro sai dihilala rohana sida sahira naung ditinggalhon debatado nasida alani i mai madona sida di haroroni si paluai. Aidada pikiran munai, jala dada dalan muna akadalaku, nina Jahoba, tagan di parpiar-piar ni muruku. Tabunihon dobohiku satokin maradopon ho alai marhite-hite dengan basa saleleng nileleng na asiaku ho ninna Jahoba si palua ho. Alai yang goho ale Bethlehem Eprata. Mame metudo honian yang gotung pola jujuron niak kahuta maribu-ribu di Juda. HP sian hodo haroroan ni nagabe panggonggomi di Israel. Jala akka haroroan na nasian nahinan. Akka arina robi saleleng-leleng na. Idama gabi-gabian masada nama rebaju jala tumubuhan sada anak jala bahenon nagoarna Immanuel hehe maho marsinondang maho aina Roma panondangmu jala hamuliau ni Jahoba besar di atasmu alani pauli hamu madalan di Jahoba patigor hamu diadaran dalan balobung ni debata ikon gohan na sarura jala parejeton nasa dolok-dolok dohot butul-butul jala gabe nahornop marnakok tuat jala gabe rura tanggurung ni dolok ay nunga tubuh dihita sada poso-poso deleon do dihita sa anak papertua barana jala benonna do goarna partahi alongangan sulubalang debata ama raja hadameon saleleng-lelengna. Alai jongjong maanggona sida jala marmahan mangasahon gogoni Jahoba marhite-hite hamuliaon ni goar ni Jahoba debatana jadi maringan manasida ay timbul maibana disi Rodi aka ujung ni tanoon. Hamu salut manusia, tangihok kamu ma baritalas ni rohaon. Tangihono ni debatado salu na tangiyang jala alusan na do pangidwa muna na pinangido muna sian persitutuan ni roha dohot sian yes ni roha muna. Di tangihot debatado anggu-hangguk ni halak na porsea jala na holong roha di ibana. Tangiyang ni halak na say jow-jow tu ibana. Amin.
Kami undang vokal grup Ina Sola Gracia.
luar biasa vokal grup Sola Gracia. Dan acara kita ini nang disiarkan secara live streaming. Siap-siap vokal grup Sola Gracia, kalau ada kontrak ya inangnya alepa wahamu tuau asa dapat royalti au. Tau duti mamu seinang tabe gema ede puji-pujian sian kor gabungan seksi perempuan. Cek, cek, cek. Cek, cek. Cek, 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 cek. Sonari. Cek, cek, cek. Saunari Sahat Mahita. Cek, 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 cek. Tuna Pagalak Lilin. Cek, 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 cek. Kami undang ke depan Amang Pendeta Pesi Marmata. Cek, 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 cek. Inang Pendeta Deli Marta Boru Marpaung. Inang Sintua Cek, cek. Boru Sinambela. Cek. Ketua Koinonia Sintua Boru Simatupang Nyonya Tampu Bolon. Ketua Seksi Paropuan Nyonya Sidauruk Boru Sibarani.
Ketua Panitia Natal, Nyonya Tamba Boru Nainggolan. The stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sins and error burning till He Hadirin kami undang untuk berdiri. the soul
Tau ditema acarata Maredesian 537 ayat sada bari tahun di dolok. Siap-siap liturgi yang kelima. 597 nah. Pada mehon hita dohot debata jalan apai baruhon ngoluta gabe aka anak hati uron gabe tiruan do hita disaluhut pambahenana napa tauhon hita gabe ula-ula na met-met na pararaton hatai di tonga-tonga ni portibion bagas do holong ni hatai jalamian ma sada ni roha di ngoluta atong tahangoluhon ma harorona di tonga-tonga ni pakobasion songon haholongan ni aka anak ni debata tabi gima liturgi na palimahon sapala na mardalani unang maolat ni sigalangan sapala nong ditobus debata baunang ma di paralangalangan alay gabe si ulaun hatai mahamu unang holan pananginangi asa tutuhamu si uton Kristus tubuh si marlasuna di dolo ni si buluon sude atong naniulamuna tung dipasu pasu Tuhan unang mama biar hamu molo tapangido manang aha na hobatulo moni rohana tangi onon na dohita jala dilehon tuhita akan natapangidoi saluhutna jala tongtong dohita di pasu-pasu Tuhan. Lubuk ni lobu tua di bayan halak penjalaan. Sangat mahita saurung batua, ainunga malua hita sian parmaraan. Aina holom hian dohita, alai nunga tiur hita di bagasan Tuhani. Marparangin adenggan mahita, marparangin adenggan mahita. Sahatus tikion bagot nama dungdung ma tu pilo-pilo nama raja saya salpu ma akalungun saya Roma akada jagar alai lumobi siani dope ai tahala surdo nang akka hapur suhon ala taboto hinor hon ni hapur suhonido roh habengeton ni roha jala hinor honni habengeton ni roha ido hatuawan jala hatuawan ido makorhon pakirimon balitang main na pagabe tumudalhon sita doon arita magabe bolomar si Pauloan mga sahon guar di Tuhan Yesus Kristus asa sahata hita saluhut na unang madong di hita parboratan hot mahita sada ni roha dot sada ni pikiran apa paga dolok tu apa gadung hubang bahita do marsogot los hita dong nahaduan alai patut do hita nak mergogoi mangaju hagelan ni akan na unang margogo alai unang mata hasiani dirita
ganup mahita mambaen halamuani dongan. Lau padengganon jala pauliulion. Sambil natar todong dapot sa papaluan. Asa dengan mardongan unang masih pamaluan. Ale akadongan molotung tarsomong jolma mardosa hamu akanang taruli ditodi mapature-turehon ibana marhite-hite todi nalabok alai matahon dirim sotundoho to tarajumi marsirupan mahamu mamorsan akan nadodoki ima dalan mangaradoti patik ni Kristus. Bonani ay puli didolok ni sitopongan setubu madiamu akan nauli lam martaba nang sinadongan odo dipangido debata nang malam sumurung holongan ni rohamuna marurat di parbinotoan doho dinasa panidangon partodion lahu manakasi narumikoti asa polin kamu so partuk Tuhan sahat rodi ari ni Kristus. Amin. Taudutina marede sian bukuende nomor 666. Parpudi ima ragam bahasa alani haheheon ni Kristus sisian namate dohot hananai ni Kristus tubanua gijangi dipabaki Tuhan Yesus maak kasisianna laho pararaton barita nauli tusude bangso luat dohot suku dohot bahasa alani huasoniton di porbadia gabe tu sude bahasa do barita nauli gabe diatusi ganup bangso tarlobi bahasa di ganup suku di Indonesia tapi gema liturgi dalam ragam bahasa bahasa Simalungun ai sonondo holong ni uhurni naibata bani duniaon palado anak ni nasasadain iberehkon ase ulang mago ganup napor saya bani tapi ase haguluhan nasadokah ni dokahni bani bahasa Bengkulu karena Allah sayang nian ngan deniauni mangku diau lah ngejuakan anak au diau gisunghang itulah supaya bilang jemau dia percaya ngan diau dinau binasa tapi tu beliau hidup empau selamanya bahasa Aceh sebab poteu Allah lupo
det geuse keu manusia lam donya nyeu yang keu gobia gobi enuge gobian yang tunggal mangat tiap-tiap orang yang teuma ubak gobia hana binasa teuma geube udep sejati dan keuke. Bahasa Mentawai, kisah tegulat kopet katat bagania, taika manua kaita kapolak, peat akenangan togania sisa sara, ule tailang usia, sangamberi si matonem, baga katugunia, ta poira ike kalele, puri manuai, si pulelek, samba si taita tata. Bahasa Pakpak. Ai begen ngo keleng ate di bata midah duniaen. I bereken ngo anak-na sada-sadai. Asa ulang mago genep si percaya bayi anak idi. Tapi asa kegeluhan siaman sumendah bana. Bahasa Angkola. Angke songonima holong ni rohani debata di Portibion jahat. Di lehon ia anaknya nasasadai anso sude halakna persaya tusia nada mago tapi maruli di ngoluna manoto. Amin. Bahasa Karo. Sebab ge pengkelingi di bata doni enda maka ibelekena anakna si tonggal la ola bene isi pesitek ibas ia tapi dat kegeluhan si rasa lalap. Bahasa Minangkabau. Karano baitu gadang kasih Allah pada duniaku. Sehingga Tuhan Allah mengurniakan anaknya nan tunggal itu. Supaya satyo orang nan picayo kepadanya. Indak binaso. Melainkan barole hidup nan kakak. Bahasa Sunda, karena kacida mika asina Allah ke alam dunia, nepi ka masikeun putra tunggalna, supaya sakur anu percaya ke anjeunna ulah binasa, tapi menang hirup langgeng. Bahasa Jawa, autidene Gusti Allah anggone ngasih marang jagat iku ganti marasake kang putra ontang anting. Supaya seben wong kang percaya marang panjanange aja gantine nu kerusakan naning dewena urip langgeng. Bahasa Nias. Si manus sawa oma silowalangi no si gulidana no ibege no nia andre si hasambua enae lotokiko doji samati konia enae sokorawa uri sile adu. Bahasa Madura. Karena baria kataresna anak Allah ke alam dunia kang semerangganggi putrane sesetong sopaja sepat orang sepercaya kasalarenana tanem bawa calake. Bahasa Palembang. Karena besanian kasihnya pada dunia laju dianjutkannya budak lanang sikot-sikotnya sehingga siapa baik yang percaya padanya indak binasa tapi hidup sepanjangan. Bahasa Bali. Satukan kade asam punika ageng si pasucen ida sang hyang widi masa marak jing jagat jantos ida mai sayang putran ida nesana tunggal mangda aseng-aseng anak sane pracaya ring ida sampunang katibon pate nanging mulih hurip langgeng. Ai songonodo holong ni rohani debata di Portibion pola do anak nana sasadai di lehon asa unang mago ganup akan persea di ibana asa hangoluan nasa leleng na di ibana. Amin.
Saudutima carata marede bukuende sian 602 di Natal Naparjolo. Di malam penuh kehangatan ini, aku berkeliling memutari kota demi kota. Penuh sekali cahaya lampu yang membuat hatiku terasa berdebar-debar. Tapi entah mengapa, saat kakiku beranjak menuju kota Bethlehem, yang menjadi kota tempuhku yang terakhir, mataku tak bisa lepas dari indahnya beragam warna cahaya lampu yang menghiasi pohon cemara di ujung kota itu. Wah, wah, wah. Sungguh indah ciptaan Allah. Ya, memang indah. Indah sekali. Indah sekali, Besti. Halo? Aduh, ini kan malam Natal ya. Anak-anak saya kok nggak bisa dihubungi? Aduh, mentang-mentang mereka sudah punya kehidupan masing-masing, sudah berkelimpahan. Saya sudah mulai dilupakan. Tidak ada lagi yang peduli dengan saya. Mana saya harus bayar arisan mahal-mahal. Aduh, banyaknya arisan sosialita yang saya ikutin ini. Pada kemana ya? Udah saya pusing, mending saya ke salon aja deh. Bu Lena, kamu tahu nggak makna indahnya malam ini? Natal? Natal itu ya buat saya, Bu. Natal ya kumpul-kumpul keluarga, kumpul dengan teman-teman, senang-senang, makan-makan, beli baju baru. Ya, begitu. Memang benar, Lena. Natal, pesta, bisa di mana aja. Tetapi Tuhan Yesus lahir di kandang domba tanpa ada pesta yang meriah, tanpa ada hura-hura. Lalu apa maksud semuanya ini, Bu? Iya, Bu. Apa maksudnya? Bukankah hari Natal itu adalah hari perayaan bagi kita umat Nasrani saja?
Memang benar, Natal diperingati oleh kaum Nasrani. Tetapi makna Natal untuk kita adalah kedatangan Yesus Kristus ke dunia ini untuk menebus dosa kita semuanya. Terima kasih ya Tuhan. Ada aku di sini hari ini adalah berkat-Mu. Semua ini adalah berkat-Mu. Kuserahkan semua ini adalah berkat-Mu. Mari kita tolong Mari ibunya. kita tolong dia. Terima kasih Inang. Loh, ini Dame. Iya, Kamu Meta. benar Dame? Iya, Meta. Kamu mengenalnya? Iya Bu, saya mengenal dia. Waktu itu saya hampir ketabrak sama motor. Saya tidak konsen berjalan. Untung ada Dame. Dia langsung memanggil saya, langsung menarik saya. Akhirnya kami terjatuh dua-duanya. Meta, itu semua adalah dari Tuhan. Adapun kita di sini adalah dari Tuhan. Kita ini sehat dari Tuhan. Jadi kita wajib bersyukur apapun yang kita rasakan. Terima kasih Dame. Memang benar, itu adalah karunia besar kasih Allah kepada kita, sehingga Dia mengaruniakan anak yang tunggal untuk kita, agar siapa yang percaya tidak binasa, bahkan beroleh hidup yang kekal. Shalom. Shalom. Selamat malam. Selamat malam Ibu. Selamat malam. Malam Bu Pendeta. Oh iya, ngomong-ngomong, ada apa nih ibu-ibu pada kumpul semua di sini? Itu Bu, kita pulang dari Natal tadi, ketemu di sini dan melihat ibu itu datang dari gereja dengan membawa barang yang berat. Iya Bu, kami Gimana? Oh begitu. Di malam Natal yang indah ini, apakah ibu-ibu tadi sudah pergi beribadah ke gereja? Sudah Ibu. Sudah Bu. Dan ibu, barang-barang apa yang ibu bawa di sini? Dan apa yang sudah ibu lakukan di malam ini? Oh begini Ibu, saya ini habis membersihkan gereja dan memaslado dan juga inang pendeta. Luar biasa ibu ini. Udah masak buat segini banyak, bawa barang begini berat. Tapi ibu ini tetap semangat dan tidak ada keluhannya. Luar biasa. Inilah yang dinamakan orang yang diberkati Allah. Dia tahu hidupnya diberkati Allah dan berusaha total melayani Allah, walau membersihkan gereja, walau harus masak sendiri dengan jumlah orang sebanyak itu. Inilah yang dikatakan blessed to be a blessing, diberkati untuk menjadi berkat. Sekarang saya baru sadar, ternyata selama ini hidupku diberkati Tuhan. Saya lihat ibu itu, hidupnya sederhana tapi dia bersyukur. Sedangkan saya hanya mengeluh dan mengeluh. Saya tidak pernah bersyukur. Jauhin mic-nya. Ampuni saya Tuhan. Selama ini hidupku hanya berfoya-foya. Hanya pesta-pesta. Saya tidak pernah memikirkan orang lain. Tetapi ampuni saya Tuhan, ampuni saya. Iya. Pohon Natal yang indah ini adalah hanya simbol untuk mengingatkan kita semua bahwa kedatangan Kristus, siapa Martin Luther?
Bapak reformasi kita, membawa pohon cemara ke dalam rumahnya. Betul sekali, pohon cemara mengandung makna penting terkait dengan Natal, yaitu lambang pengharapan dan kehidupan. Karena pohon cemara tetap tumbuh dengan subur dan hijau, bahkan tidak mati. Sekalipun dia hidup di musim dingin, bahkan tertimpa salju. Seperti inilah gambaran Kristus kepada kita. Dia telah memberikan kasih-Nya untuk menebus kita. Kasih Kristus tidak menuntut balas. Kasih-Nya tidak pernah berubah dan tidak pernah berkesudahan. Amin. Natal. Natal mengingatkan kita pada semua manusia bahwa seorang anak manusia telah lahir ke dunia dengan membawa misi Allah yang mulia. Anak ini lahir dari Bunda Maria. Untuk itu, marilah kita semua dari yang paling kecil, sekolah minggu, remaja, naposo, amat, dan lansia, saling mengasihi. Mari kita menjadi berkat bagi sesama, mencintai, mengasihi sesama umat manusia. Karena itulah yang dikehendaki oleh Tuhan Yesus Kristus kepada kita semua.
pola salah tepuk tangan tedang masuk do pita tu ibadah. Tepuk tangan maju kita khusus untuk pardrama. Siap-siap untuk tekan kontrak nanti nang ya di SCTP ya nang. Malate mak. Tuhan tado namar sangap di ulau tatenang malate mak. Taudu timamu se andorang selanjutnya sotu jamita. Marede sian buku ede 52 ayat sada. Dameni debata na sumurung sian saluhuk na roha ngaramoti ate-ate dohok pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Damang dohok dainang sudah hitana pungu di son hurian itu hata. Di perayaan Natal ni seksi paropuan di bagasan Bornginon. Andorang sohu pasahat hatani debata dihita di pesta alas ni rohata. Pasahat matu hita perjolo. Tuhamu akka ina. Sude mata he akka ina. Tarlumo bima Tuhamu na. Napajojorhon dalam hari ibu ma dihamu saluhuna. Tu sude akka ibu akka ina. Selamat hari ibu madihamu saluhuna dihita saluhuna. Iya. Jadi apalah di bagasan Bornginon di paumbuk ma perayaan Natal seksi paropuan di hari sadarion 22 Desember hatani debata dihita di pesta perayaan Natalon. Hujahama sian Lukas sada ayat 34 36 dohok 30. Songonom ma didok disi didok si Maria ma mandok suru-suruani songotia ma pangalohon i ay swadong hutada bawa. Jadi di alusi suru-suruani ma nasida songgopon itu di porbadia ma ho jala ligomon ni hagogo on ni nasuti buli doho alani i nabadia doho non natubui anak ni debata gabe di doksi Maria ma daro noaing mamereng inang namar liturgion dang barani ale adong dohu bereng dang barani mar tunjuk tangan bohai narohamu na amang las dorohamu na mamereng akka ina nakin. Boy do nasida mangapili huhuk mangalopa, huhuk menjomurabit, huhuk tu pasar, huhuk do saya diapil si pajojoronai. Boha ni narohamu ama. Luar biasa. Nasida dodungo parjolo manogoti parade akka si panganon si inumon. Alay akka inaon do naparpudi muse manutup akka jendela pitu di bagasi. Pembuka dan penutup. Tapi saha ditikion nasida mulak posohuidan.
lebih muda 5 tahun. Unang maju 10 tahun nanti. Lebih muda 5 tahun dari umur yang sebenarnya. Saya tadi memang hubereng, baga maaka ina namion na rohako. Uli-uli nak peloja. Alani adong doa ka ama naking manjalang aka inaon selama hari ibu madainang ninna. Adong do? Imada iko pabor hotomu do aka inon. Nanggo apala sajom andorang so tugarejo naking nanggo apala so nakalahon. Ay tu salon naking adongon ngau jam 10 penga tu salon. Asa uli denggan. Jala ima las ni rohani akka inon. Nanggo apala sahali sa taon. Boy, denggan nasida di pataruhamu. Ay di tahun nasal pu danga dong hita marnatal. Di tahun nasal pu nepe danga dong marnatal. Inilah ibu-ibu yang tangguh. Ibu-ibu yang semangat. Alani tadok ma jo tu nasida amang anak-anak di sini. Selamat hari ibu. 1 2 ya. Mekel maju hita ate inang terhibur mahita noaeng di borong inon. Karena apa? Nakpe ano mulak tu jabu. Dang gabe moru gabe 5 tahun lebih tua. Tapi tetap muda dan semangat aka inaon. Mulihat ma dihamu saluhuna. Inang aka amang na paradehon diri sadarion. Ro tu natal ni aka ina seksi paropuan. Alani damang dohot dainang. Turpuk na hujahan aking selain dari tema, saya mau berkata begini. Maria dido ibana ma, songon dia ma pangalahoni ai sodong hutanda bawa. Di dalam menyambut kedatangan Kristus juru selamat itu. Dia sebenarnya sangat bergumul. Marsak situ tuh ibana. Bagaimana mungkin aku bisa menerima ini? Di dalam bahasa Indonesia dikatakan kata Maria kepada malaikat itu, bagaimana hal itu mungkin terjadi karena aku belum bersuami. Bohado bahenoku lau manomu si paluai. Ai sodong hutanda bawa. Bagaimana mungkin ini terjadi? Aku tidak bersuami, tetapi aku harus menerima ini semua. Dia songon hitaon do inang bergumul. Boha mabahenok inak pandita nami marnatal. Ai sodong bajuku, ai sodong hepekku, ai sodong nabai hubain. Boha mabahenok kumano-muno si paluay inang pandita nami. Ay sodong hepekku lo manjai baju. Boha mabahenok kudang adong hepeng nami lau mulak. Mulak tu wana pasogit ala nila senirohanon niya sebenarnya ikolas dorohak. Begitu juga lah Maria. Bagaimana mungkin aku menjadi ibu dari si palua sementara aku ini adalah orang yang biasa, yang tidak mengenal seorang laki-laki. Tetapi bagaimana mungkin aku bisa menerima ini? Inilah pergumulan seorang ibu, Maria ibu Yesus. Songon dia mapangalahoni ay sodong hutanda bawa. Dikatakan dia punya suami tetapi dia tidak punya suami, tetapi dia tidak mengenal satupun laki-laki. Dikatakan dia hamil, tetapi bagaimana mungkin siapa suaminya? Semua orang berkata bahwa dia hamil di luar nikah. Dia hamil. Dikata-katain orang. Dungi didok si Maria mamandok suruh suarani. Songon dia ma pangalohoni ay sodong hutanda bawa jadi dia lusi suruh-suruani maibana.
songgopon ni toddi parbadia maho jala linggoman ni hagogoon ni nasuti bulido ho alani i nabadia dodohono ni natubui anak ni debatan. Setelah dia mengungkapkan segala keluh kesahnya, naboy masa do songonon inang panditan nami buama bahino ko emarsahi do mata nuaing. Danga dong be pandapotan nami, danga dong be ya berkurang do nuaing situasi kondisi nami. Ala marsahi do an mataku, marsahi do nang anakku punya pergumulan. Ya. Alai songgopon ni todi parbadia maho inang hamu sude akka ina na rodson baik nama balu baik na adang dope amai dalam pergumulanmu itu didok ma tuho inang songgopon ni tondi parbadia maho jala linggoma ni hagogo ni nasuti bulido ho ai na badia do natubui tuhita penuaing didok. Unang marsakoy nang alani akasi arsakonomi gabe suda las roham ay idama nabadia do natapes tahon saboranginon. Linggoman niton di porbadia maho. Di bagasan akka hagaleota sebagai ibu di hari ibu ini secara nasional diperingatkan orang teroris yang membom baik di gereja, baik di kantor polisi dan di mana-mana. Mereka itu rata-rata masih pelajar, masih remaja, berumur belasan tahun. Akhir-akhir ini sering kita melihat pelakunya yang melakukan bom itu adalah remaja. Bayako kita manuang, bisakah seorang keluarga atau seorang tua remaja ini setelah diselidiki oleh polisi ternyata mereka ini menyimpan bom rakitan senjata api di dalam rumah. Itu kan? Di dalam rumah di Jabuna do dirakit akka senjata peluru doho akka senjata api. Nah, tapi kiri majo, bagaimana mungkin, bagaimana bisa di dalam jumlah peluru yang banyak itu ternyata itu semuanya disimpan di Jabu, di rumah, bahkan dirakit di rumahnya. Ya, alania hamaon. Ini adalah kurangnya kualitas hubungan antara orang tua dengan anak. Karena orang tua sudah tidak lagi mau berhubungan dengan anaknya, menyelidiki apa yang dilakukan oleh anaknya di rumah. Jadi keluarga Kristen pun seharusnya harus menyikapi ini dengan baik. Harus berbedalah keluarga Kristen dengan yang tidak keluarga Kristen. Haruslah kita seorang ibu benar-benar mengasihi anaknya. Kalau kita katakan bahwa saya mengasihi Tuhan, holong doroh aku di Tuhan debata, seharusnya kita juga akan makaholongi mengasihi anak-anak kita. Tuhita akaina, kita mengakui bahwa aku mengasihi Tuhan, tetapi engkau tidak mengasihi anakmu. Inilah ibu yang selalu mengenal dirinya, perasaannya, dengan tidak memberikan perhatian kepada anaknya.
Bahkan memang ada orang tua di luar sana yang hanya mementingkan kebutuhan yang di luar oleh dirinya. Ya. Dia hanya memikirkan kebutuhan anaknya, materi, kemewahan, dan lain-lain. Tetapi bagaimana hubungannya dengan anak-anak? Kepada anak-anak juga malam hari ini yang hadir, jika engkau berkata, aku mengasihi orang tua saya, aku mencintai Tuhan, tetapi engkau tidak mengasihi orang tuamu, itu juga percuma. Jika seorang anak mengatakan aku mengasihi Tuhan, tetapi dia tidak mencintai, mengasihi orang tuanya, itu juga tidak akan berhasil. Dan itu juga tidak ada gunanya. Jadi kepedulian kita sebagai orang tua mengasihi anaknya, juga anaknya harus mengasihi orang tuanya. Itulah yang sejatinya sesuai dengan firman Tuhan. Jadi malam hari ini, ya, ketika seorang ibu berkata, anakku, aku mengasihi engkau, ya memang itulah yang harus kita lakukan di malam Natal ini. Sehingga Maria juga berkata, malam ini jika kita mempunyai masalah dan masalah itu selalu menghantui kita, baik masalah anak, suami, doa kana asing, alai, dogma di bagasan roham inang. Di dogmai di ayat 30 gabe di doksi Maria ma. Na poso ni Tuhani doau. Saisau matuau songon na ni dokmi. Oma duaing na gabe alusta. Jawaban kita di dalam berbagai macam pergumulan seorang ibu yang selalu memperhatikan anaknya. Yang ibulah yang lebih mengenal jiwa watak anaknya. Di saat dia sedih, ibulah yang tahu. Di saat dia senang, ibu yang lebih tahu apa kesukaannya, apa yang tidak disukai. Ibunya lah yang mengetahui. Lalu Maria juga demikian. Dang mandele ibana. Dang gabe dang oleh mana manjakon Yesus si paluai na gabe ikon sian ibana haroroan ni ina na badia ibana alai dido ibana ma o manang hita inang kado Natal dihita di boronginon dido ma sudema jo rahita mandokon ate sudema rahita mandok gabe dido si Maria ma sude na poso ni Tuhani doau saisau matuau songon nani dokmi. Iya. Na poso ni Tuhani doau sudah hitaman dok. Na poso ni Tuhani doau saisau matuau songon nani dokmi. Aku ini adalah hamba Tuhan. Aku ini adalah hamba Tuhan. Jadilah padaku menurut perkataanmu. Selama hari ibu ma dihamu saluhukna, dihita saluhukna. Inang semangat ma terus hamuna. Nakpe didok di bagasa roham. Songon dia ma bahenoku, ai sodong hepeku, ai sodong di hadihakku, laumar natalon, alai. Na poso ni Tuhan doau, saya sau ma songon nani dokmi. Selamat Natal ma. Tuhan memberkati. Amin. Marta yang mahita. Mau lihat ma Tuhan. Disaluhuk dengan dibasam. Asini roham. Dibornginom ma. Ima pesta Natal. Hari hatutu bumi. Tarlumobi di seksi perempuan ni. Huriam haka BP Cengkaring. Maras ni roha do aka inanamion. Lau pa jojorhon barita nauli. Semangat donasi da Tuhan nang pegodang aka
si pikiranna, godang aka ulaonna di keluargai. Ale toktong dohobas nasida dengan kreativitas nasida be di aka kegiatan Natal di Boronginon. Macetaruli dohami di barita naulii. Tuhan nasi maroham, sia liturgi perjolo sahat tuna paunopon doh drama singkat membuat pangatusion di hami asa anggiat mardame jala marholong ni roha hami asa toktong hami gabe parholong ni roha tu ganub akadongan nami songonima Tuhan di keluarga nami sadarion di dia pe akanakon nami ahape ulon nasida ramotima songonima nang dilas ni roha ni akaina secara nasional hari ibu yang ke-94 tahun Tuhan saya ramoti ma aka buah-buah pikiran ina namion akan pinikiran na niulana untuk kemajuan ni keluarga untuk keberhasilan ni akan nakona dukung mana si dale Tuhan disaluhu nai doh aka ama dohot aka ina rapak nasida mangudurhon keluargai maras ni roha mahami toktong Tuhan di Boronginon tubuh maho di bagasan roha nami naposo ni Tuhan ni dohami naposo ni Tuhan ni doaw say saut ma nanidok mi Tuhan mauliate madiho di bagasan Boronginon khusus subo kami ma ditangyang namion inang nyonya si tua Tanjung mas dia boru sinurat nasoboy ron wayang mandohoti di perayaan Natal ni seksi paropuan asiroham Tuhan dongani pasu-pasu mainan nami asanggia boylam sehat ibana di hagaleo ni pamatangna songoni manang amang situasi tume yang nong malum siap persahiton saluhu nai akadenggan ni basamdoi boiro inanami inang boru tasoy opung bulan rap hami mer pesta di ari hatu tubuh ni Tuhani di ngolu ni seksi paropuan imatangiang nami tuho Tuhan di bagasan Yesus Kristus Tuhan mauliate madiho. Amin. Tapasaha ma peleata.
ata, ale debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut, silehon-lehon na denggan, dohot nasaw libasa na mauliutus, hupasatami masya na nilehon mitu hami, pelian nami tuho. Say jalo may, gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pelianon. Patimbul ho karajom di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalamu tadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami, mandok mauliate tuho, marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rakmahita mangido di bagasan tangyang aliamanan. Ale amanami na di banua gijang. Say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajaumu. Say saut malomo ni roham. Sesama dosa nami sama pangsa. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus, dohot holong ni rohani debata ama, doho parsara ni todi parbadi ama, nama dongani hamu saluhutna. Hudul mahita, acara selanjutnya adong dope aka amanginang, jala dong dosi panganon anon di parade di hita, alaya dong donon acara khusus perayaan Hari Ibu, tenang mahijo hita amanginang hudul. Adong dope acara namangihut perayaan khusus Hari Ibu. Hudul mahita, ata masuk kita tu perayaan Hari Ibu. Cek. Musik. Merry Christmas. We'll wish you a Merry Christmas. Merry Christmas, we wish you
Tapasonang joro hatay nang. Ada nama Tapahudul majoy nang orang tua. Akai nang hudul majoy ita. Tapahudul majoy nang. Tapasonang inang, tapahohom, mari kita tenangkan diri. Adong no pinang acarata yang sangat sakral. Kami undang Miralda untuk puisi Natal. Mana si Miralda? Tapahoho Mamang Inang, lanjut DP acarata, yaitu perayaan khusus Hari Ibu Asaboy Mardalan Denggan. Hundul Mahita, hundul, duduklah dulu. Masih ada acara kita. Nanti ragam bahasa jangan dulu dibuka bajunya ya, nanti kita foto. Bersama pendeta, resok doh pendeta profesional, fungsional. Oh ya, tapahoho Ma. Ibuku tersayang. Ibuku sayang, sosok wanita perkasa. Ibuku sayang, belayan tanganmu hilangkan duka lara yang ada di hatiku. Dadamu yang seluas samudra selalu mampu menampung curahan hatiku. Tempat luapan semua rasa sedihku. Ibuku sayang, kau selalu mampu hapuskan segala rasa sedihku. Kau selalu memberikan doa yang paling terbaik untukku. Kesuksesan ini tidak mungkin dapat tercapai jika tanpa adanya doa yang tulus daripada kalian. Ibuku sayang, aku sangat berterima kasih. Kalian adalah inspirasi kami hingga kami sukses seperti ini. Semua terjadi berkat doa tulus dari engkau. Seorang ibu dalam hidupnya selalu membuat kebohongan. Saat makan, jika makanan kita kurang, ia akan memberikan makanan itu kepada anaknya dan berkata, "Cepatlah makan, Nak. Ibu tidak lapar." Waktu makan, ia selalu menyisihkan ikan dan daging untuk anaknya dan berkata, "Ibu tidak suka daging, Nak. Makanlah." Tengah malam, saat dia menjaga anaknya yang sakit, ia berkata, "Istirahatlah, Nak. Ibu masih belum ngantuk." Sekolah, bekerja, dan mengirimkan uang untuk ibu. Tapi sang ibu malah berkata, "Simpanlah untuk keperluanmu, Nak. Ibu masih punya uang." Terima kasih Ibu atas segala jerih payahmu untuk kami dan segala kebohongan
Kami bersyukur kepada Tuhan karena kasih sayang-Mu kepada kami. Kiranya Tuhan memberikan umur panjang, kesehatan, dan damai sejahtera bagi kalian. Di doa ibuku dengar ada namaku disebut. Di waktuku masih kecil, gembira dan senang, tiada duka ku kenang, takut cuma dekat di sore hari yang sepi. Ibuku merenung, sujud berdoa, aku dengar namaku disebut. Di doa ibuku, namaku disebut. Di doa ibuku dengar ada namaku disebut. Di doa ibuku, di doa ibuku dengar ada namaku disebut. Ada namaku disebut. Terima kasih untuk anak-anak kami, Miralda, sama siapa lagi namanya, Nang? Siapa lagi namanya? Halo. Sesi selanjutnya adalah pemberian bunga Sian Aka Pahopu, Parumain, Manang na anak, Manang na boru, Manang ela. Tapi per satu keluarga hanya satu orang.
Satu lagi, satu lagi. Burjuni dainangi. Burjuni dainangi. Mau lihat maya kenang dot jamu manami. Kembali mahita muse tu tempat masing-masing. Kembali mahita tu tempat masing-masing. Marpoto anoma. Anoma hita marpoto. Kembali ke tempat masing-masing. Bagian konsumsi ke belakang ya Inang. Bagian konsumsi ke belakang ya Inang. Anoma hita Inang marpoto-poto. Kembali ke tempat masing-masing. Asa tahu luti muse marsi mangano. Ya. Kodol mahita inang dengan tabe. Asa masih mangano kita. Luar biasa 2022. Amin. Amin, amin, amin. Hodul mahi tenang dengan atabe. Asa marsi panganok kita. Luar biasa. Bagian konsumsi. Konsumsi. Satu. Lanjut lagu lagi, lanjut. Mana musik? Mana musik?
Jadi di hamua manami inanami. Saluhut na hita na pungu do pedison. Ala adongdo di paradi seksi paropuan si panganon nanaing tahalason asa tapasang ma diinganat tabi jumulu hita martangiang mahita pinuji maho ali di bata jahuba marhite Kristus Yesus Tuhan si palua si pengulu di hami nang ro manopot tami tuhajol maunon asa mangulu jala dapotan hasonangan ido tutu nahwala sok kami di bagasan panggulmiton ningolu nami lumobima di pesta parningotan hatu tubung na pinatupa seksi paropuan ni Huria maka BP Cengkareng ali Tuhan marsangap maho di sude rangkaian acara naung pinatupa ni seksi paropuan ni Huriam saluhut na akap persiapan saluhut na rangkaian acara daholan guarmu marsangap jalahoma Tuhan nama masu-masu salu nakaseksi paropuan ni Huriam gabe ina jala sahat mana sida marpani dangi sai sahut malomon ni roham ima tutu Tuhan elik pangiduan nami ganup aka paropuan ni Huriamon gabe sori pada naburju nama kanguluhon hatam jala gebitiruan tua aka pinoparna nang saluhut nape Tuhan aka pangaradeon nasida tuhodo pasaton nami asa gebe pilihan nau cusmei diadupan mulas niroha nasida di bagasan sadarion rapon akayanakon ala tongon di hari ibu di baini Tuhan saluhut na akatangiang ni akayanakon maradopon omak nana torasna sai homa napa tulus soni jalagabi akayanakon sitiruon las niro hamatutu aka yanakon ni Huriamun jala di parade seksi paropuan do Tuhan dilas niro hanasida apala ditikion si panganon nanang huhalaso kami asa jumulo maho mamasu-masu tau gabi hai saron gugune baru di pamatang nami atong sahat di homa Huriam HKBP Cengkareng di bagasan Bornginon na met dohot nama gudang rodi lansia di bagasan Pangaramotion memahami amin Ayo.
enggak. Tes. Tes. Lagunya. Ini lagu apa nih? Lagi puji-pujian. Halo. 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 Aloha. Halo. Aloha. Halo.
Lanjut. Feliz Navidad. Feliz, feliz Navidad. Feliz, feliz. Feliz, feliz.
Feliz